Okay, agsubsubli ka aro ba? Dagiti pagayam yung manong June, tagad John Mark. Dagiti 4 decade daw. Dito lang nga po kasamitan ng radio station tin Tire Cagayan Valley 97.7 Sweet Radio Santiago City. Nagsam. Wala unay tuloy-tuloy nga tabo. Bueno, agtul-tuloy iti panangiburay tayo kadagiti blessings kasamang sangpet kada tayo. Ngarod, may sama na pong rice cooker ti income isagot kada kayo. Brought to you Rice by cooker talaga. Honorable Mayor Jesus D. Ladaran of Ramon Isabela. Thank you so much, sir. And happy wedding kadagiti anak mo kini ABC President Jess Leonard. Yan. Jesse Leonard. And the wife, Idi Kalman. Dating nga po may isang Eureka brand, 1 liter rice cooker. No siya sinuman ka na kayo apo. Pero katag-delete tagarod ti text dito. When? For the meantime. And diretso na tapo. Dagiti adita tangatang balasyo tao mabaling kayo matapong nga pumugto. Ikiin nyo lang po siyempre datay official text line tayo. Malay natin. Sige iti mga back. Actually, iti text mo ket it doesn't matter. No nagapon na pinartakan na po nga sumangpat. Okay, Ag-delete ka ba lang, Baro? Ag-delete ka ba lang? Doon na yung aming text messages. Ayan. Ngarod for 1 unit rice cooker. With your name, age, address, pinartakan lang, tandala ka lang dito sa nata. Name, age, address, and the title of the song. Hanta nga parigatan nga ikanta ti damag isudan. So, ito na po, iti umuna nga datatlang nga sunata para iti second hour. Ito yan, lalayang inyo ti pumugto. I sit alone in my empty room, waiting for a sign. Is this the way you show your mind? So many crazy thoughts are in my head, but I know they're untrue. Am I in love or just a fool for you? You never told me I know you're not to blame. It's just the way you play your game. You never told me you loved me, but I'll get by somehow. You never told me you loved me, so why should you care now? Nakabakal. Mga rod. Panahon na dada. Night after night I'd sit and wait for you, but you rarely show. I get the feeling each time to go. I sincere just passing time.
with someone who loves you. I'm tired of guessing on what to do. You never told me you loved me. I know you're not to blame. It's just the way you play a game. You never told me you loved me, but I'll get by somehow. You never told me you loved me, so why should you care now? Such a lonely song. Kunana, apa nga pakibiyangan nagpailaang itatangkan ito ka. Di mo mo nga imbalbalikas taaya mo kanya. Kunana. Iso kasi kabalong. Siya mana? Kisino kuma? Dito electric pan. O sika nga electric pan dito sa uli. Oh, pwede siya manan. Akaduduwa talaga ro. Sino pwede kayo mga pagkipag-aakta? Ito na ikaw. Rice cooker. Sika. Iso nga, sika. Okay, ingana na sa paipagamon taaya mo. Sino matatang ingungutam. Ta baka no dumteng titidigra mga asawa sa bali. Sa kanto, ibaga-baga dita nga apo. Sinayang mo ti panagayat ko. Kung kunam ko, dimpay mo gayam na balbalika sa tanga panagayat. So as early as now, ipagamon. Kadi, iparang mon. Iti kinapateg, iti may isang tao. Kaya ka. Okay, nga ro tapo, iti nangabak is 62 years old from Bugalio Norte, Ramon Isabela. Pero mo siguro laglag to natatada nita. Okay, the prize is courtesy of Our beloved Mayor. Jesus de Ladaran. And siyempre, tinangabak yat no other than the officer in charge iti opisina. Antay sa muti mo na gamin. Avelina Bartolome, congratulations keng ka. Kita man di. Nagkatutin mong bat. Aduda so many crazy kung nana di mo na so many crazy and usur ormain. Marami din naman nakasagot. nakasagot. Alice Lazaro, correct me isuna. Pero naunahan eh. Lani Joy de la Cruz, correct me lang isuna. Ayo, di ba? Marami. Buboy Toledo is also correct. And John Abel Lanuza. John Abel Mitra is also correct. And Jestoni Iglesias. Okay, tam nagado talaga makamo. Geraldine Enagan and Ros Vireyes. Karen Borja. Okay, Sharon Bitsaken. Okay, ate, reklamo na ating Jojo Dolores. Talagang single year Rosie in text na tatay. Adyan lang pa nang ibasa mi siguro ti wrong. Kunana. Pero syempre, carefully nakita mi Lejay. And talagang isuti mo na nga nag-text ita. Okay, tama. Oh, yeah. Single yellow rose dito tay text na din ang bag. Okay. Anyway, antabayanan nyo. Ito pa apo, iti papremyo tayo. Ket bumasa ka man, katigit ito ba yung pangablao balong? Auntie Nelly, hello, how are you? I love you, Auntie, from Auntie Charm. From Charmel Yanes. Charmel Yanes, yes. Hello, Charmel and Kabsat Charity. Kuna naman ni Auntie Nelly. Hi, love you too, Charmel. Kuna naman. Watching from Oman po, from Nanita Dordolo. Watching from Bahrain, hello sa lahat. From Senon Dumlao, pagrit po ang hobby ko. Si Glenn Pastor.
from Ate Joanna Leia. Wow. Okay. Eyo po, ganun na. Gandang hapon para kasi manja kanta nga kahit ayaw mo na Ilocano version. Thanks mga DJ Guaping. Hehe. From Rachel Alindayu. and pagkikirit man dito Burgos ni nanay ni Julieta, ni tatay Lantit, ni Lester, ken Jay Duwang anak ko, nga ni Ren, ken Sander. Sir, katnong iti dayang-dayang Sir JM. Pakitukar man, Jay na labit ata from Shock ni May Gonzalez. Ayan na Okay. dapat ipapakamo datoy. Aha. Kana kami nanti nga ilan mag ibagam kani Manong John atay kano ipa-public service ni Norlin de la Cruz na pimo saya ni diya mo no iso antila bakag kamalek dito iso ni Estela Pastor Lorenzo atay natay ko na ti papakamuan dan sakit da Charibel Lorenzo Cabreros anak na ada kano Jay Tarlac from Mandela Quirino. Inji na dakman ng parang sa manja arapa titano dahaha kuna naman ni Michael de la Cruz itiya. Naman Jay pagagatang ti agam gamit ti kwan. Iti. Balmoha. Ay. Yan ni Balmo, Sige, kaya nangor nga mga ganit. Iti sunatang na parwan. Arapaap. Sige man. Ikanta man. Aparaap. Nasyaktot mapagasatan may kantakem inak aywanan kawes ngayon kayong papulot kedyak tupulos amulitan amin tungay nak masabat uray sa iro inak iseman ano syaktot mapagasatan nasyaktot ag kapitan kapyakental na kang runaan amin to abudaan pendaek apag pandangguan amin to adaldalan madalusan masilawan ano syaktot ag kapitan no ag kagawad ag tiili jakto ag lemeng no dasa nga ili no adan to ag kasapulan si dadaanak nga ag serbi jakto pulos nga aganar taipa ay konto ti umili ano ag kagawadak iti ili no mayor ti pagbanagak no da parabor agiwarasa jakam den ti pirpirak tati kayat kong makapagserbiak dagiti yan anik eti ubing lakay ket mapagag ano mayor tot pagbanagak no gobernador akton amin nadalan ken masiminton amin to pagbasaan pati koleyo libreng to tuition libreng ti ospital no mati maagasan pati paitabon no gobernador akton no may sa akton a presidente amin abanag ton ket libre pating to eroplano pati pay barko awan ti flete libreng tiyak balay, pati danom, pati kuryente, ano may sa akto na presidente. Pag ako, presidente, pag hindi sumunod sa akin, patumbak ko. Pag mali ang sagot. Oo. Ay nangyan daksang-gasa, awan diplomak, awan nagadalak, awan di maikarit, amin apanak, ket arapaa. Omnon na amagmagnaak, agronrondaak, ti agpatpatnag, barangay tanod nagdasalak, barangay tanod nagdasalak. Hi Uncle, this is Charm. I'm watching also. I love you and I miss you. I love you too and I miss you too, Charmel. And thank you so much for the photo. Ayan, kita ulit greetings iti Facebook Live. Ano po pamagat ng song? Wala naman. Ni Mary Jane Sarmiento.
Watching from Rosario, Santiago City, from Sarah Lejano. Hello, watching from Vancouver, Canada, from Layumi Flores. Kablaok man namin nga taga Villa Carmen from SP, Tibansang, Malaysia. Gemasan, naman ni Warner Ramos. And hi manong pakablao man da uncle kong Edwin Ken Abata Pedro nga madamang agdingeg jay Villamor from Aiza Pedro. Request man da Jibulan. Salamat manong. Patay tayo dyan. Medyo perdi nga di karabukop ni Jan Mark Abuhampay nga na ipatarimaan adya pala panuno natin medyo naagasan ba si hello isuba after the official text line yo kuna na dito ni 1590 ay ko uwon nakadanon di text mo. Hello FDD, pakikrik nga po lahat ng mga nakikinig na taga Alfonso Lista. FDD, pakiplay man di kanta nga Hawaiian or Hardin Timasetas. Thanks sa FDD. And here's another one. Pakikibati nga po mano ang manugang ko at anak at apo ko na sila Eugene, Sanelene, Aslin, Generos ng Luna, Santiago Seri. Ang mister ko na si Virgilio Taganas. Kuya, ko na si Basil Unico and Guillermo, Family Aurora, West Difon Quirino, from Josie Difon Quirino. Ano naman? From Josie iti Difon Quirino. No, kurang na jay text yung agad medyo no kami mapagsasaap aki medyo kurang matapo ti may balikas mi kasi lang. And bindura mamin? Madi pa yo. Dito ulit, pakablawon niyo man niya Nakshatra, Vinela Pascua, happy 4th birthday from Esperanza West, Aurora, from Auntie Aida, Pascua Clinton. Yes. Okay, happy birthday. Watching from Kuala Lumpur, Malaysia, God bless po, from Jesse Bacalares. Na dengdengag kagayam Auntie Presi Aquino, kami Roosevelt Ramos. Hello, watching from Cavite, from Lori Rose, Lingko. Hi, Manong Edwin Pait, pero naman ni Ayala, from Auntie Charity. Sir, pagit man na kamoy dito sa Golden 8 Motor Parts. Thank you, Manong ko. From Gani Palasige. Yes. HK watching. Ano naman? Good PM po from Nora Lynn. Watching from Taring Singkordon. Request ko man kay Baby Kenny Neneng. Thanks, Kuya. From Julius Mariano. Pabati man idol the Papa Joy San Antonio Ramon. Madam mga dumdumgag. Pakiplay man na Joy kantang tamasapol ka. Thanks, idol. From Lani Joy de la Cruz. Apo, dahil kita aksasarunong copyrighted materials ti ipakantata. So, dire-diretso yun tan. Tamasapol ka, so ajay? Uwan, copyrighted dahil kita. Amoy o kakarlo ba, uray no kantami mismo dahil ito. Yun, no maipatukar iti Facebook at ati notice na kanyame. So, nga masapol mi ti agwave no taduma, kan awan iti maalaming revenue no kasta. Mapan di dyan ti recording company nga na panami nagparilisan. Mapan di iTunes, di dyan royalty na. Ngam, adam wala sumambot kanya aming basit. So may mayat mo lang ti kaaduan nga kanta, makantatakat, agitihang nga copyrighted. Wow. Hello to Ma'am Judith Soriano, she's watching. Yes, good afternoon. And watching from Maui, Hawaii, kuno ni Marcelo Ramos. Wow, nagadong nga talaga taga Hawaii. Nga road as requested, here's something from our second album. Copyrighted data. Wow. Nagbaliwen ti panawin ni Baby Ken ni Neneng, sa balin nagnaganda, nagrigat paya balik senin, pati lang kyan ugali, jakon matarosanen, awanen ni Ilokanan, nga amamuki di panawin. Ayawanen, day di narumpi, ano umisan mapagbingi, at ay balasang anadamili, kalay santupay sang tumakuti. Ayawanen, tingkang isala, tapagbaketen, tadititenga, dagiti neneng, nagpukauda, ginuyuda. Ay awanen, ti maisala, intaraida, ananusan ming tibagbaket, tanu bumalse ay napigket. Good afternoon po, pakablawak man ni Uncle Danny Ken Paragas Jaya ani song watching from Echago Sinunagan na, damanagan na taga. Wala yards pagaragan prieto. Yards na? Oo. Nagbaliwen ti panawin ni Baby Ken ni Neneng, sa balin ladawanda, huwag ka wesda,
kinurang tela, pati bantay iparangda, awante prenot pag-aagda, awanen ni Ilocana, nga mambuki di ununana. Ay awanen day di narumpi, ano umisem apagbingi, atay balasang anadamili, kalay santupay santumakuti. Ay awanen tingkam isala, tabapaketen ta dito'y tenga, dagiti neneng nagpukauda, ginuyuda. Ay awanen ti maisala, intarayda, ananusan minti babaket, tanong bumalse ay napiket. Ay awanen tingkam isala, tababaketen da dito'y tenga, dagiti neneng nagpukauda, ginuyuda. Ay awanen ti maisala, intarayda, ananusan minti babaket, tanong bumalse ay napiket.